Nasah mo leu hen, eiho ikisohcha ding ham? Hiche huhhingna hi amasa Pakai kama asei, ajahon eiho dinga apuiya ahi. Hiche chu tua kiti hin, Bible chang hi thupi ding ni kathengin, jong chu kasimdoh kit utin, Corinth thot khatna bung 13 chang 15 chu. Ijeh inem itile, tua hi eihon phatvet sunga kicheh louva imu ahi. Chuteng vangle kimaitoa imu ding ahi. Tun vang kahet kim poi. Chuteng vangle eihet kim soh banga hi kahet kim soh ding ahi. Anina a, Ephesians bung 2 chang 8 na chu ve hile hen, lungset matna tahsan vanga huhhinga um nahiuve. Hichu nangho a kon ahipoi, Pathen thilpeh ahibouve. Hiche Bible chang thum chu, ya pan sai sah diuva ka lah nom ahin. Jan phat hin, huhhinga loupi nasah mo le, eiho ikisohcha ding ham, ti thu ahi. Hijeh chun tujan phat hin, iti lama sei ding ham ti chu, kakingaito jin, kageldoh thei pon. Ahivangin, thil ni kaga sutoh in, teni a kona hi, iga tato diu kadei in, thusim toh a. Ajeh chu huhhingna kiti hi Pathen in thil mong peh a eipeh u ahi. Eihon thum jong hilou. Vannoi mite Eden hon a, ipu Adam le Eve in ana suhkhel a kona hi Pathen lunghanna vannoi mite chunga ana toh in, thungailou chu ipi ham ti ahile, hon sunga chu neh thei kimkei atu, theitui tahtah pa hi vang alai lunga, hiche theiga kon naneh lhon lou ding ati pa khelkhel ko. Hiche naneh lhon a le nathi ding, nathi lhon ding ahi. Hiche naneh tah jeh chun Pathen in akam sunga asei mama chu thina ahung vailhung tan ahi. Hiche thina jeh a tuni phat na huhhingna hi ngaisa ahiuve ti hi, jan phat a gasei doh hin tin. Huhhingna iti teng le, itobang ho chun huhhingna ngaisa ham? Ahiloule, itobang ho chu huhhing hiding ham? Gel leu hen, kihon jong hetcheh u ahi. Tua hi o, vannoi mite Adam le Eve chonset jeh a, Pathen lunghanna nathi ding ahi ati pa. Hiche gu chu asutlhapna ding um talou. Aseipa mama, Pathen mama chun asutlhap kit lou le thil hithei talou ahi. Hijeh chun aman thil lung hung gel in, kum tamtah che dungin atohgon chu ol ol in hung kei jin. Ahile jona pen a chu ama a kona achapa Jesu Christa chu huhhingna ahung toh lou ahile, vannoi leiset a mihemte huhdoh ding chu um talou ahi. Gancha thisan in jong huhdoh lou talou, koimachan huhdoh thei talou chu Pathen in ama kamsung chu ama maman asuhtoh kit ngai jeh in, ama kon in achapa Jesu chu vannoi leiset a eiho jouse dinga hi huhhingna kinbol dinga hung ahi ti hi Good Friday kipat a kona, Palm Sunday a kona chu Jesu Christa hin hiche huhhingna kipan thupha hi ahelou lai ho le amulou lai ho dinga na ahung toh a, kum 3 le keh le le hiche kipan thupha hi ama hung let jou a hung toh ahi. Hichun tujan phat hin hiche huhhingna loupi tah chu Pathen in eipeh tauvin ahi. Eipeh tauleh eihon kisan diu bou chu imat ahi. Hijeh chun tuchan a kisan theilou mihem tamtah kium ding, kei jong kakigel in, ahile, chang hinkho kana manna chun kangaito in, hinkho chu peh jeng jong a kaman ahi. Pathen in Jesu Christa achapa ahung sol, huhhingna ahung pohlah pa hi, gelkha le hel a hinkho tamjo ana kimang ahi. Tu chung hin hiche subject hung kihah le, ken jong geldoh tampi kanei in ahi. Hichun, thu hi kasim le le ahile, hiche toh kitoh ding hin thil khat kamudoh in. Sunday school kibolna hin teacher khat, numei teacher khat hin, hiche Pathen in eihuhhingna, huhhingna hi thu hi chapang ho hettheina diuvin ama atahsa action in avetsah in ahi. Hiche chu ipi ham tile, Sunday school hung pan un mi akim deh phat chun, mipi ho, Sunday school class a pang ho, chapang ho jouse chu kitup sen in atousah in, amasapen tah in aman ahung dingdoh in, akhut a sana ipi ham, panta mantam tah akibu chu asuhphah in, Sunday school a chapang alen pen pa chu akouvin, hiche konta hi kila in, nakila ahile nangai ding ahi ti hi apen ahile, chapang pa chun katahsan lou jeh chun alu pen kila tapon ahi. Ahile abana alen jep pa, ama noidoh pa chu hiti mama chun ape kit in ahile, ama jong akila pon, aloi ho einuisat ti, akila pon. Ahile abana chu chapang ho sese chu aban ban a ape jeng ahi, ahivang khat chan kila pon. Ajona pen a chapang aneo pen khat chun bou hung tan ahile, hiche akonta chu, hiche konta kila in nang ding ahi tia, khat cha seipeh ahile, hiche chapang neo pen pa chu akila in asana chu chan pon ahi. Pa chun aloi ho sese chun ahung nuisat tan ahi. Anuisat phat un, teacher nu chun gangchel in chapang aneo pen pa chu adonbut in, kathilpeh loupi tah nangman nakisan hi kakipah behseh jeng. Hijeh chun hiche konta hi nanga ahitan, aphat chan chabi pe jing in lang, kikoi tup in lang, namansah ding ahitai, ati ahi. Ahile pa chun, aloi ho, chapang ho lah a khat chun alunggel hung tong kit tan, madam nu chu, teacher nu chu dong in, hiche konta chu le kila lou kit ding tam, ama ga napeh den tam, hinge ama hi akila a kapeh den tam, ama sang ta ti hi. Chupa chun, chapang ho sese akila lou sese chu akisih un. Hivangin, ababu nu in athilpeh chu ana kila talou jeh chun achang lou tapon, chapang pa chu avang tan ahi, neo pen pa chu. Tabang chun tujan phat hin, hiche huhhingna hi Pathen in eiho dinga man beija. Achapa khat lele ahin sol a, huhhingna ikisan thei diuva aman huhhingna loupi tah ahung thoh lha a, eiho jouse eipeh u ahi. Ahin atun chan hin eiho khatcha hin akisan ding ikihet lou ahi. Hijeh chun kisan theina diuva chu ipi ngai ham? Pathen in Jesu Christa ahin sol hi itahsan diu, huhhing pu mong mong ahi ti hi itahsan lou ahile, hiche chu kisan thei ding ahi. Chapang nun, konta a teacher nun apeh a, akilah banga, chapang aneo pen pan akilah banga chu, eihon jong tu phat na, hiche huhhingna loupi tah hi nahsah mo a koi louva, ilunggel uva, hiche huhhingna hi kakisan lou le, nikhat le kakisih ding ahi ti hi igeldoh diu hi thil khoh ahi. Hijeh chun tujan phat hung mite jousen, phat inei nalai un, nikho pha inei nalai un, Jesu Christa huhhingna loupi tah na hung toh ahi. Ajole, chapang ho banga kilah lou ho jouse kisih banga, nikho khat le thil, nikho hung kikhel um intin, hiche huhhingna kot hung kipon thei ahi. Hung kipon teng le, kisih jong le hen, kou kit jong le hen, aphat um lou teng le, hiche huhhingna chu ichan jou talou diu ahi. Hijeh chun tujan phat hung mite bonchauvin, Hiche huhhingna ichan thei diuva chu ipi ham tile Jesu Christa chu vana konin Pathen in ahung sol in, eiho jouse gel in thoh genthei, thoh ding jong kicha louvin eiho jeh in, melse tah in, amite maman elto kichepna amang un, housel in, ati chunga athoh le avohnau, hiche jouse jong chu jachat tilouva, eiho dinga, hiche huhhingna kipan thupha chu ahung pouvin, hiche hi eihon ina sah mo jouse uva chu, ivangset diu ahi ti hi tujan phat na, iga seidoh nom uvin tin, anina a kaseidoh nom chu ahile, thusim tobang ahin, chutoh lou chun, jona ga suhto ding kati jeh chun, gollhang khat kum 10 bep hi pasal chapang, William Montague Dyke kiti, ama hi kum 12 hin, hile vangset umtah in, accident hung toh khat ahile, hiche nia kon chun kum 10 ahi a chun amit achon, kho amu tapon ahi. Ahivangin atahsa damin, mi fel tah, lunggel them tah, miching tah, lekha them tah, chapang ahi jeh chun, amit cho vangin school kai in, school hung kai pen ahile, tichun khangtou pen England University a hin graduate hoikei in ahung chai tan ahi. Mitcho ahi vang. Ahile, a school kaina, a college kaina a chun ama jong hi, akilungsetpi nungah khat hi toh ahung kihon tan. Hiche nungah nu chu koi ham tile, naval officer khat. Officer lentah khat chanu toh, ana hung kidei lhon, hung kingai lhon ahi. Ahile, ama chu la mitcho atan, nungah nu chu alim chu ahet lou, itobang a hoi ham, hoi lou ham, het lou, ahivanga nungah nu chu lungset jeh a hung kingai lhon atan. Tichun hinkho hung mang lhon in ama jong mi pilhing hung hitan, ahile, kichen ding thu hung sei lhon tan ahi. Hiche pa chun kichen ding thu ahung sei lhah nauva chun, William hin akigel kit in, kei hi mitcho kahin, kamu lou kahin, ji kanei ni teng le, masanga hi kamit hin operation kabol ngai ahi ti hi ama kigel ahin. Ahivangin, operation abol ding chu, kho mu ding ham, mu lou ding ham chu, aman jong ahet thei lou. Hichun doctor pa, kovin doctor pa, kovin doctor pa toh, hiche amit chu operation bol ding kinopto nei tan ahi. Hichun kichen diu hung hi phat in, aman jong doctor pa toh operation abol bang bang chun amit chu akitom nalai ahin, akichen diu nikho ahin. Aman dei chu hile, akichen niu teng chule, amit tom chu khat khat ding ti ahi. Hichun apa toh doctor pa ading un, kichenna hall sunga chun, nungah nu jong hung lhung tan. Aman jong apa toh doctor pa toh ading un, ahile, nungah nu chu akichen diu ahung tan, nungah nu mai, nungah nu chu gollhang pa mai tah a adinsah un. Hiche phat chun doctor pa chun ipi bol ham tile, asakhao a konin, amai tomna bandage chu vahcheh ahung lan, khat khat ahung chet lha, ahung chet lha in ahile. Hiche phat chun mipi ave ho kihem chu sim jou lou tobang, milen milal dimset la. Hiche William in ajinei ni a amit operation kibol chu kho amu ding ham, mu lou ding ham chu koimacha sei thei lou, doctor pan jeng jong sei thei lou, ahivang ama kingah lhah chu, kajinei ni teng le kakichen ni teng le kamai tom, kamit sotna operation kibol eitompeh hi kakhat lhah ding ahi ti chu, ama kingah lhah ahi. Hijeh chun doctor pan amai bandage ho chu khat khat hung chet lhan, hung chet lhah soh phat chun ahile, mipi ave ho chu dipsah a, Um gam ahiuvin. William chun hung mun a dam, hello, i tet dam, atiuvin. Ahile, ahung che lhah soh phat chun aman, nungah nu chu phatecha aven ahile, ka kel khel lam peh a, ka dongma nu chu hoi kasah e, ahung ti ati. Hiche a chun mipi kipa chu seije ve tan ahi. Mipi in amu chu ipi ham tile, kho amu na dem, amu hih dem. Ahile, doctor pan jong, ima sei thei lou, Pathen thu thah koi chu, aga che lhah uva, mit ahon peh u le, ji ding nu, kum sot tah na kideipi nu chu, amu kha lou a kideipi hin, a-o abou he, ahivang, hiche ni chun, aman, aji ding nu chu aga ven ahile, kagel sangin hoi kasah e, ahung ti ahi. Hijeh chun tuni phat hin eihon jong, hitobang a chu Jesu Christa hi, hin huhhingna loupi tah ahung pu hi, tuni phat a ama toh nikho khat le kimuto diu hi Bible chang sim doh teu tin, khat le chunga mu, kicheh lou a imu hin, phat khat le kicheh a imu diu hi ti Bible chang chang sim doh teu leu hen. Vel ka sim kit nom in. Ijeh inem itile tua hi eihon khat le chunga kicheh lou a imu hin, chuteng vang le kimaito a imu ding ahi. Tun vang kahet kim poi. Chuteng le kahet kim sah banga hi kahet kim ding ahi. Hiche hi Bible chang. Hiche thusim chu toh kigu dinga kasei chu ahi. Hijeh chun, gollhang pa chun, kum tamtah hinkho ma chu muthim a aman ahin, lekha sim sung seh chu muthim a khomu lou a sim ahin, adongma nu kingaipi sung seh seh chu khomu lou a, kimuto lou a, adongma nu bou bou aman amu lou, alim itobang hi het lou, ahivang kilungsetpi, ahivangin, akichen ding ni uva, amit operation thah tah ti uva ahile, Pathen in ama jong phatthei boh in kho amu mun, adongma nu, adei tah chu, khomu lou a chan, ana kideipi chu, hiche kichen ni hin aman phatechan alim le amu tan, hiche ni a amu lou a ana ngailut sanga chu, amu ni a hi angailut sang doh khet ding ahi ti hi, eiho lunggel a, kei lunggel jong, eiho lunggel um inte ti hi, katahsan ahi. Hijeh chun tujan phat in eiho jouse jong Pathen hi eihon imu kha pouvin ahi. Jesu Christa jong imu kha pouvin ahi. Ahivangin Pathen hou ihiuvin ahi. Pathen chu ipi jeh a ihou ham itile imu lou uva itahsan jeh uva ihou ahin. Jesu Christa jeng tah jong hi eiho huhhing dinga vannoi a hung ahin. Ahivang kum asang sang eiho hin masang peh a, kum sang cheh a chu aman hiche kin chu ana chai tai. Seijui ho vang chun alim amu diu ahin, ahivang tu khang a eihon khatchan imu lou diu. Hile chua milim a calendar dunga Pakai Jesu lim hung sem ho jong hi, Pakai Jesu lim mong mong hi dem ti hi gel le hen jong hi, hideh lou hi. Artist themtah hon alunggel a ama imagine a, asuhtoh a, alungmin a asuhtoh a, Pakai Jesu lim chu hitobang hinte tia ajih doh ahi. Hiche hi tua eiho isepi u ahin, hiche hi Pakai Jesu lim chu hitobang mong mong ahi ti hi, koima ahi ti thei lou ahi. Ahivanga chu aheu hou dinga chu, hiche lim sempan ana semdoh dunga Pakai Jesu lim hi eihon iga man jiu ahi. Hitobang chun, tua hi Pathen khatvei cha eihon imu kha lou, imu lou. Pakai Jesu jeng tah hi imit uva imu kha lou. Ahivang itahsan uva ahile, tua hi kicheh louva, khatvei sunga kicheh louva imu ahin, nikho khat le, hiche nikho ahung lhun teng le, Pakai Jesu anikho chu ahung lhun teng le, tunia eihon imu lou vang uva, hiche nikho teng chule kicheh tah a Pakai Jesu mel imu diu. Hiche ni teng chule thusim isei pauvin, ajinu mel mu lou ahivanga, akichen ni, aji ding nu mel mu lou, kichen ni a aji ding nu mel kidang tah a mu banga chu, Jesu Christa nikho ahung lhun teng le, hiche nikho teng chu eiho jousen mu nom hih jongle, Kitomna ho, imit tomna ho jouse Pathen in eihung honlhah peh intin, Jesu Christa lou Pathen mel chu imu diu ahi. Hiche ni teng chule, Pathen mel namu chu nang dinga kipana hi ding ham, ahilouleh nang dinga kichatna hi ding ham ti hi imasan uva hung hi. Hijeh chun, ati chan kigel tin tujan phat na, Pakai Jesu imu teng le, eiho dinga huhhingpu mong mong mel a imu uva, kei dinga leng le huhhingpu, ka dinga hung pa chu ahi tia, leng le huhhingpu a nakisan ho jouse chun kipah thanom a hiche Jesu Christa mel mu ding. Ahivanga tujan phat na, hiche huhhingna loupi tah nahsah mo um ho jouse chun, hiche nikho teng chule Pakai Jesu mel chu mu teng le, kana le kisona phat aman diu tan, phat hung kichai ding tan, hiche ni a chu kisih ta jong la lap talou hi, Pathen phat eipeh sung uva hi, tahsanna athupi pen chu Pathen itahsan uva, kei dinga leng le huhhingpu, Pakai Jesu leiset a hung pa hi, ikisan lou vei kho mong mong ahi ti hi, tua tahsan sate jousen kigel diu. Ken jong kum tamtah kana hetset lou, tuhin Pathen jal kahetchen in, tua nungah bol lang chapang tamtah in ahetset lou lai diu ahi. Hijeh chun Jesu Christa chu eiho dinga leng le huhhingpu dinga Pathen in ahung sol ahin, hiche huhhingna loupi tah hung tung pha chu eihon inahsah mo uva ahile, sochatna ichan lou diu, ahivanga, amasa lama kasei chapang neo pen pan, thilpeh loupi tah aticha nun apeh a kisan a, achan den banga chu tu phat na hi, Jesu Christa chu kei dinga kaleng le kahuhhingpu ahi tia kakisan a, kakipom cha ahile, hiche nikho mu, tua mu, kicheh louva i umnauva kona hi imit lam u hung kilham ding, Pathen eihonlhah peh diu, Jesu Christa mel chu kidang tah imu uva, hiche nikho teng le kipana chim talou dinga Pathen toh ama kin bol dinga an pang thei dinga tujan phat houbung mite jouse, alen aneo, ibonchauva kivot diu, hiche jeh chun, tahsan kiti hi thil neo ahipoi. Hijeh chun tahsanna inei lou ahile, tua Pathen imu kha lou, Jesu Christa imu kha lou, ipi chu itahsan u ham? Itahsan diu pentah chu, tujan phat a kaseidoh nom chu ahile, Jesu Christa chu huhhingpu ahin, vana konin Pathen ahung sol in, eiho jouse dingin Calvary Cross a akhenbeh in, hiche chun aman sochatna, huhhingna loupi tah chu eiho jouse dingin ajou tan, achaidoh tan, eihon ibol diu chu adang um talou. Jesun achaisa, ikisan uva itahsan diu. Hiche bou chu eiho kin ahi. Hijeh chun, ipi chu itahsan diu ham tile, Jesu Christa chu kei dinga leiset a hunga huhhingpu ding mong mong, ka dinga leng le huhhingpu ahi ti hi, tujan phat a houbung mite bonchauva athah beh a kisan uva, itahsan uva ahile, nikho hung lhung intin, hiche nikho teng chule, loupi tah a Pakai Jesu mel imu diu ahi. Tun imu chen thei hih lai uve, ahivang hiche nikho teng chule, loupi tah a Pakai Jesu mel imu diu. Hiche ni a Pakai Jesu mel mu thei lou dinga, kichat le tijatna hinkho mang ding ho ihi louna diuvin, tujan phat anung pen hin, eiho Christa houbung thenga, houbung mite bonchauvin, kithah sem uvin, tahsanna ding den utin, Jesu Christa mel imu teng le, kipah le thanom a, ama lenggam a, aman eigonpeh huhhingna ahung pohthah hi, eiho jouse dinga, kipana tahbeh eithei dingin, achomcha iga man nauva, chan chu iga sei thei utin, nehmina seikhel seival tamtah um intin, seikhel seival um a le Pathen houbung mite henga ngaidam thumin, seikhah ding uva phat le, tuni phat bonchauvin Pathen bohpeh tauhen, kipa e.